dam cio hna maw? 2025 Vaupi ni 17 zinglei phungchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Maimun ṭha bawl. CDF KKG nih Kale Gangaw kar le Chinram chungah a tang rihmi sac sakhan vialte cu pehzulh in kan kah lai tiah an thanh. Sagaing ramṭhen le Magway ramṭhen ah hrambunh in kahdohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF KKG nih Kale Gangaw kar ah a tang rihmi sac ralkap sakhan pawl Pyusawṭhi pawl nih an humhakmi khua vialte Chinram, Sagaing ramṭhen le Magway ramṭhen chung i a ummi sac ralkap sakhan vialte cu dohthlennak hriamtlai phu hna he hmunkhat ah kahdohnak pehzulh in kan kalpi lai tiah Chinland Defense Force Kale Kabaw Gangaw CDF KKG nih April ni 15 zan ah cathanh an chuah. CDF KKG Major Operation kalpi ding in a liamcia 2024 kum chung i timhlamhnak kan ngeih hnu ah 2025 February thla in kan thawk i Kale Gangaw kar um sac ralkap sakhan pawl a simi Kabani sakhan, Hmando sakhan, Angtaya khuathar khuahlun le Pyusawṭhi pawl nih an humhakmi Cianta khua cu Pathian zaangfahnak thawngin kan kah i kan lak khawh. CDF KKG Major Operation cu Chin National Army CNA hruainak in kan kalpimi a si. Kale Gangaw kar i a ummi sac ralkap sakhan vialte lakah a ṭha bik le sac ralkap thazaang a ṭhawn biknak sakhan pakhat a simi Kabani sakhan cu a luancia February ni 12 ah kahdoh in kan lak hnu ah February ni 15 hlan deuh zong ah khan Kalaymyo thlanglei i a ummi Hmandaw khua le Aungtaya khuathar khuahlun um sac ralkap sakhan pawl cu pehzulh in kan kah i kan lak khawh tiah CDF KKG nih an langhter. Kabani sakhan la kahdohnak ahcun ṭangṭi phu hna a simi CNA, CDF Hakha, CDF Thantlang, CDF, CDM Siyin, All Burma Student Democratic Front ABSDF, Yonghmunram hriamtlai phu YRLA, Senthang Revolution Force SRF le Dragon Brother hna zong an i tel i Pandaw le Aungtaya khuathar khuahlun um sac ralkap sakhan la kahdohnak zong ah PDF Vakok le RKDF nih hmunhma thiamfelnak le sac ralkap pawl kham in kahdohnak ah a kan bawmh ve. CDF KKG Major Operation sungah sac ralkap nih an kan nam ṭhan lengmang caah voi 19 tiang kaphnih kar kahdohnak a chuak. Kaphnih kar kahdohnak a um lonak hmun khua cheukhat zongah sac ralkap nih cunglei in voi 1000 leng kahdohnak an tuah ruangah sizung, sianginn le biaknak lei in tal in umnak inn 60 leng a rawk i khuate 12 in tualchung mi 20,000 hrawng cu a himnak hmun kawl in ral an hrial hna. Sac ralkap cunglei kahdohnak ruangah sualnak ngei lo tualchung mi 15 nak tlawm lo an nunnak a liam i minung 40 hrawng nih hliamhma an tuar tiah CDF KKG nih a chim. Cu pinah 2025 April ni 11 zong ah sac ralkap kuttang Pyusawṭhi pawl nih an humhakmi Cianta khua cu pehzulh in kan kah i tlamtling tein kan lak khawh. Cu kahdohnak ahcun CNA, CDF Thantlang, CDF, CDM, Siyin, ABSDF, Hantawady, Pakapha, MCR, PDF Vakok le Kale thlanglei dothlennak hriamtlai phu hna zong an i tel. CDF KKG Major Operation chungah nunnak a petu CDF KKG ralkap hna le ṭangṭi phu hna in nunnak a petu ralkap vialte upatnak kan in pek hna. Cun ram le miphun caah pumcheu a petu hna le hliamhma tuarmi vialte zong upatnak kan in pek hna i sakhan kan lak khawh tiang i zuamnak thinlung he ralṭha tein kahdohnak a kalpitu ralkap vialte zong upatnak kan in pek hna. CDF KKG nih Kale Gangaw kar ah a tang rihmi sac ralkap sakhan pawl Pyusawṭhi pawl nih an humhakmi khua vialte Chinram, Sagaing ramṭhen le Magway ramṭhen chung i a ummi sac ralkap sakhan vialte cu dohthlennak hriamtlai phu hna he hmunkhat ah kahdohnak pehzulh in kan kalpi lai tiah. Chinland Defense Force Kale Kabaw Gangaw CDF KKG nih an thanhmi ah an langhter chih. CDF Kanpetlet nih kumtlinglo mino 16 an tlaihmi hna cu an thlah rih hna lo. Chinram Kanpetlet peng, Macia khuakom ah Chin Brother Phu chungtel a simi CDF Kanpetlet nih an tlaihmi hna kumtlinglo mino 16 cu an thlah rih hna lo caah a rannak in thlahpiak ṭhan ding in Macia khuakom tualchungmi nih nawlnak an tuah. CDF Kanpetlet Chief of Staff tang i a ummi Victoria Battalion 1 nih Macia khuakom chungah a luancia mah ni 28 in ni 30 tiang a ruang um loin kumtlinglo mino pa pasarih le nu pakua tiin an dihlak fonh minung 16 cu hramhram in an tlaih hna i an kalpi hna tiah Macia khuakom tualchungmi nih April ni 14 ah an thanh. Tlaih a tongmi hna cu Macia in minung pasarih, Lungbaoh khua in minung pahnih, Cautang khua in minung paruk le Madilang khua in minung pakhat tiin an dihlak fonh minung 16 an si i an dihlak in kum 18 a tling rih lomi mino an si i chungkhar hna cu lungrethei ngai in an um hna tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in Kanpetlet peng ukhruaitu phu le CDF Kanpetlet ṭuanvo ngeitu Chief of Staff CS sin ah Macia khuakom tualchungmi nih April ni 31 ah phungning tein ca an ṭial i nawlnak an tuah nain an thlau rih hna lo tiah Macia khuakom tualchungmi nih an langhter. Cucaah tlaih a tongmi kumtlinglo mino hna cungah thil pakhatkhat a can sual ahcun CDF Kanpetlet Chief of Staff tang i a ummi Victoria Battalion 1 nih ṭuanvo nan lak lai. Macia khuakom i khuasarih le Khapang khua hmunram chungah Victoria Battalion 1 ralkap pawl lut ti lo ding in kan in theihter hna. Nan luh ṭhan a si ahcun number panga hmunram chung i a ummi tualchungmi vialte nih a herh ning in kan in ṭhawl cang hna lai tiah Macia khuakom nih cathanh an chuahmi ah an langhter. Kalay khuapi ah lamte aa celh liomi Chinmi ngakchia pahnih cu bomb nih a puah hnawh hna i an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kalay khuapi Ṭangphila sang number pakua Naypyidaw cozah rianṭuantu hna an umnak hmun ah April ni 16 zing ah khan lamte aa celh liomi Chinmi ngakchia pahnih cu bomb nih a puah hnawh hna i pakhatte ah an nunnak a liam tiah tualsung phunglaknak hrampi nih an chim. Chinmi ngakchia pahnih cu inn pawng i lamte an i celh lioah bomb nih a puah hnawh hna. Innkam ah an hmuhmi bomb an deh ruangah a si kho men. Bomb puakeh thawng an theih i an va zoh hna i an taksa a rak i ṭhen dih. Ṭangpila sang number pakua Naypyidaw cozah rianṭuantu hna an umnak hmun hi sac ralkap pawl nih umhmun an khuarnak gate he aa naih ngai i PDF nih an hmanmi bomb maw a si hnga, sac ralkap nih an hmanmi bomb dah a si hnga ti zong kan theifiang kho lo tiah Kalay khuapi thonglaknak hrampi nih an chim. Bomb puahhnawhnak in nunnak liammi Chinmi pa ngakchia pahnih cu unau an si i TG Jin Lam Sang kum nga le TG Tuan Siang Huang kum thum hna an si. Hringtu an nu cu lungfim loin a um i a tlu. A chungkhar pa bik zong sac ralkap nih an auh i hlathlainak an tuah hnu ah an thlah ṭhan tiah Kalay khuapi thonglaknak hrampi nih an chim. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu in Kalay khuapi ah sac ralkap thahnawnnak in tualchungmi 450 leng an nunnak a liam cang tiah Kalaymyo dohthlennak hriamtlai phu hna nih an chim. Aizawl khuapi Dawrpui vengthar ah a um ciomi ralzaam hna dah ti lo cu inn hmanh lo ding le sang chungah thil zuar lo ding in an kham. Mizoram ramkulh Aizawl khuapi Dawrpui vengthar sang chungah atu i a um ciami ralzaam hna dah ti lo cu tualchungmi nih ralzaam dang inn hmanh ti lo ding, sang chungah ralzaam nih dawr tuah in thil zuar lo ding le zan suimilam pahra hnu ah ralzaam lengchuah lo ding in Dawrpui Vengthar Branch YMA le Local Council nih April ni 15 zan ah cathanh an chuah. Cu pinah Dawrpui Vengthar chungah aa dawrmi ralzaam chungah temporary identity card a ngei lomi an um ahcun atu 2025 April thla chungah hin Local Council sinah rupee 50 liam in tuah hna seh. Aa tuah duh lomi le a ngei lomi paoh cu Dawrpui Vengthar ah umnak nawl pek an si ti lai lo. Dawrpui Vengthar chungah inn hlan ding a ngeimi tualchungmi hna nih atu i a um ciami ralzaam hna dah ti lo, ralzaam dang cu inn nan hlan ti hna lai lo. Ralzaam ruangah chiatnak a chuah sual ahcun inn ngeitu nih ṭuanvo nan lak lai. Dawrpui veng chungah ralzaam nih dawr tuah le chawlet in rianṭuan a ngah lo pinah i chaw in thil zuar zong a ngah lo. Cun Dawrpui vengthar chungah tualchungmi nih inn hmun le ram zuar ding nan ngeih ahcun ralzaam sinah si loin Mizoram tualchungmi hna sinah nan zuar lai. Inn hmun lo ram cawkzuar kong le chawlet kong ah tualchungmi nih nan min hmanter a ngah lo. Min a hmantertu an um ahcun phungning tein dantat an si lai. Ralzaam a kir dingmi le hmundang ah aa ṭhialkam dingmi nih Dawrpui Vengthar Branch YMA le Local Council sinah theihternak tuah in sianhnak nawl aa lak hmasa lai tiah an langhter. Cu pinah ralzaam chungin zu le rithaisii kong ah aa nehbuahmi an um ahcun Dawrpui Vengthar chungah umnak nawl pek an si lai lo tiah Dawrpui Vengthar Branch YMA le Local Council nih an thanhmi ahcun an langhter. Pathochi khuapi ah zu cawk dingin a chuakmi sac pahnih an kah hna i an pahnih in an thi. Meithal zun hnih an lak. Mandalay ramṭhen Nawthochi khuapi chungah zu cawk dingin a chuakmi sac ralkap pahnih cu tualchung hriamtlai phu hna nih lamnaih tein an kah hna caah an pahnih in an thi i meithal zun hnih zong an lak kong Nawthochi peng mipi ralkap in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2025 April ni 15 zing suimilam 9 le cheu tluk ah Nawthochi khuapi ah zu cawk dingin a chuakmi sac ralkap pahnih cu Nawthochi peng mipi ralkap pahnih nih pistol pahnih he luhhnawh in an kah hna tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap pahnih cu hmunrial ah an thi colh i MA12 meithal zun hnih, kuanbawm pathum le 5.56 kuanfang 85 zong mipi ralkap nih an lak chih. Mipi ralkap pahnih cu him tein hnu an pil kho ṭhan tiah Nawthochi peng mipi ralkap in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Tongdaw khuapi pawng Nawchiangkung khua ah sac nih hriamngan an kah i tualchung mi pahra an nunnak a liam. Karen ramkulh Kawkareh peng Cawngdaw khuapi pawng i a ummi Nawchiangkung khua ah sac ralkap nih hriamngan an kah i ralhrial aa timmi tualchung mi hna nih an i citmi mawṭaw cungah tla in puahkehnak a chuah caah minung pahra an nunnak a liam kong ralzaam bawmchantu hna nih April ni 16 zing ah an chim. April ni 15 chun ah Cawngdaw khuapi pawng i a ummi Nawchiangkung khua ah Khamaya 545 le Khamaya 546 in sac ralkap pawl nih hriamngan an kahmi cu ralhrial aa timmi hna nih an i citmi mawṭaw cungah tla in puahkehnak a chuah caah tualchung mi pahra an nunnak a liam tiah theih a si. Zingtiang ahcun nunnak liammi minung pahra chungah nupa hna pahnih ruak lawng kan lak khawh rih. An nu hi nau a pawi lio a si. Nunnak liammi hna hi an dihlak in Hindu an si. Sac ralkap nih cat loin hriamngan an kah ruangah a tangmi ruak pariat cu kan la kho rih hna lo. Tualchung mi hna cu a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah ralzaam bawmchantu hna nih cun an chim. Cu pinah April ni 16 zing suimilam 7 le 8 kar ah sac ralkap nih Kawkareh peng Cawngdaw hmunram chung i a ummi khuate cheukhat ah raltuknak vanlawng in bomb an thlak i nunnak liammi, hliamhma tuarmi le innlo rawkmi kong ah thawngfiang kan thei kho rih lo tiah Karen National Liberation Army KNLA thonglaknak hrampi nih a chim ve. A luancia April ni 14 zan thawk in Kawkareh peng hrambunh Sakakha 12 pawng i a ummi sac ralkap sakhan pawl cu Karen National Liberation Army KNLA le ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i April ni 16 zing tiang kaphnih kar kahdohnak pehzulh in a fak tiah theih a si. Thlakhat chungah sac kut in nu 60 leng an nunnak a liam. Myanmar ram hmunkip ah a luancia 2025 March thla chung lawngah khan sac ralkap kut in tualchung mi nu 66 an nunnak a liam i minung 88 nih hliamhma an tuar tiah Burmese Women Union BWU nih April ni 16 ah an thanh. Sac ralkap cunglei kahdohnak ruangah minung 50 an nunnak a liam i minung 46 nih hliamhma an tuar. Cu pinah sac ralkap hriamngan kahmi ruangah minung panga an nunnak a liam i minung 23 nih hliamhma an tuar. Cun leiphummi bomb ruangah minung pahnih an nunnak a liam i minung 15 nih hliamhma an tuar. Sac ralkap nih tualchung mi hna cungah timhciammam tein thahnawnnak an tuahmi ruangah minung pasarih an nunnak a liam tiah BWU nih an langhter. Nunnak liammi an tam biknak hmun cu Magway ramṭhen ah a si i minung 15 an si. A pahnihnak cu Mandalay ramṭhen le Shan ramkulh ah a si i minung 12 veve an si. A pathumnak cu Sagaing ramṭhen ah a si i minung pakua an si. Cu pinah Pagu ramṭhen ah minung pasarih, Rakhine ramkulh ah minung pahnih, Kachin ramkulh ah minung pahnih, Karenni ramkulh ah minung pahnih, Karen ramkulh ah minung pahnih, Tanintari ramṭhen ah minung pahnih le Ayeyarwady ramṭhen ah minung pakhat tiin an dihlak fonh nu 66 cu sac ralkap kut in an nunnak a liam tiah Burmese Women Union BWU nih an thanhmi ah an langhter. Alat peng Tiseih khua sikhan ah sac nih bomb an thlak i ngakchia pakhat tal in tualchung mi pali an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Walat peng Tiseih khua sikhan ah sac ralkap nih timhciammam tein pang 500 bomb an thlak i kum 12 ngakchia pakhat tal in tualchung mi pali an nunnak a liam kong tualchung hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat le tualchung mi cheukhat nih an chim. April ni 16 chun suimilam 1:40 tluk ah Walat peng nichuahlei hmun ah a ummi Tisei khua sikhan ah timhciammam tein Tada-U Air Force in a kaimi sac ralkap jet fighter pakhat nih pang 500 bomb lungkhat a thlak i sikhan hnulei i a ummi umnak inn pakhat chungah tla in puahkehnak a chuah caah kum 12 pa ngakchia pakhat tal in tualchung mi pali an nunnak a liam tiah theih si. Sikhan ah timhciammam tein pang 500 bomb lungkhat an thlak i minung umnak inn pahnih a rawk. Cu pinah kum 12 pa ngakchia pakhat tal in minung pali an nunnak a liam i minung paruk nih hliamhma an tuar. Hliamhma tuarmi minung paruk lakah hin pakhat cu a hliamhma fak ngaingai. A hmun ah va kal in kan va bawmhchanh hna tiah hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Mandalay Monywa lampi um Alakapa khua cu sac nih luhhnawh in an khangh. Phungki 15 le tualchung mi 15 an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Minmu peng Mandalay Monywa lampi i a ummi Alakapa khua cu sac ralkap nih luhhnawh in an khangh kong People Kind Defense Force Minmu PKDF MMU in ṭuanvo ngeitu ralkap HM nih a chim. 2025 April ni 15 chun suimilam 1:35 tluk hrawng ah Minmu peng Mandalay Monywa lampi i a ummi Alakapa khua in nichuahlei hmun um Dawk Myanmar Dasidor ah umhmun khuarmi sac ralkap le Alakapa khua in nitlaklei hmun um Myaunglam ṭhen ah umhmun khuarmi sac ralkap pawl nih Alakapa khua an luhhnawh i tualchung mi hna umnak inn 12 an khanghpiak hna tiah theih a si. A luancia April ni 33 chun suimilam 12:20 zongah Minmu khuapi siangsangruun number pakhat ah umhmun khuarmi sac ralkap pawl cu pumpak mawṭaw pahnih in rallam an sial i Alakapa khua thlanglei hmunram ah aa din liomi PDF pawl luhhnawh in an kah hna tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih an chim. Cu kahdohnak ahcun PDF ralkap pakhat nih hliamhma a tuar i AK-47 meithal zunkhat le PDF nih an i tlaihmi phone pali cu sac ralkap nih an lakpiak hna. Kahdohnak a dih hnu ah sac ralkap pawl nih a pawngkam um phungki sianginn an luhhnawh i phungki 15 le tualchung mi pahra an tlaih hna pinah tualchung mi hna motor 16 zong an kalpi tiah theih a si. Cu ni ṭhiam zinglei suimilam 2 tluk zong ah Dawm Myanmar cu Dasidor ah umhmun khuarmi sac ralkap pawl le Myaunglam ṭhen ah umhmun khuarmi sac ralkap pawl nih Palakapa khua an luhhnawh ṭhan i hriamhme le hriamnam duh paoh in an kah. Cu pinah tualchung mi hna umnak inn pakhat an khangchap i tualchung mi 15 zong an tlaih hna tiah People Kind Defense Force Minbu PKDF MMU in ṭuanvo ngeitu ralkap HN nih cun a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.